Państwu, przede wszystkim chciałabym bardzo podziękować za zaproszenie. Moje zadanie jest bardzo trudne, ponieważ mam przedstawić Państwu podstawowe wiadomości na temat nowotworu trzustki i jego leczenia. A niestety w odniesieniu do ubiegłego roku nie mam żadnych pocieszających wiadomości i nie przedstawię jakichś wyświetlanych perspektyw leczenia tego nowotworu. Nowotwór trzustki jest nowotworem, który wywodzi się z komórek nowotworowych występujących w obrębie trzustki. Jest nowotworem złośliwym, który daje odległe przerzuty. W 90% jest to rak gruczołowy i nad tym typem nowotworu głównie się skupię. Natomiast rzadkim nowotworem jest nowotwór endokriny trzustki, który występuje od 6 do 10% pacjentów. Według Krajowego Rejestru Zachorowalności na raka trzustki w ciągu 20 lat ta zachorowalność wzrosła dwukrotnie. W Polsce szacunkowo rocznie choruje około 5000 pacjentów. Mężczyźni stanowią grupę, która przeważa 60%. Ryzyko zachorowania na raka trzustki wzrasta wraz z wiekiem i 80% przypadków tej choroby dotyczy osób po 60 roku życia. Rak trzustki jest w tej chwili czwartym pod względem umieralności nowotworem na świecie. W Stanach Zjednoczonych szacuje się, że w 2015 roku na nowotwór trzustki będzie chorowało około 49 000 pacjentów, z czego ponad 40 000 pacjentów stwierdzi się zgon. Mówię się teraz na temat czynników ryzyka powstawania tego nowotworu. Do jednych czynników należą czynniki genetyczne, w tym zachorowanie rodzinne. Jest to od 10 do 12% rodzin. Głównym czynnikiem, czynniki, które prowadzą do przewrotnego zapalenia trzustki, a w efekcie do powstania nowotworu, to jest palenie tytoniu, wypijanie alkoholu w ilości 30 gram mocnego alkoholu, 40%, jak również błędy dietetyczne, czyli generalnie rzecz biorąc, ten błęd dietetyczny polega na tym, że jeśli jemy obficie i bardzo tłusto, czyli niezdrowo, typowo anglickie śniadanie. Również takie zachorowanie jak cukrzyca, która trwa powyżej 5 lat, powoduje dwukrotny wzrost ryzyka zachorowania na raka trzustki, choroby infekcyjne, takie jak Helicobacter pylori, wirusowe zapalenie wątroby typu B, wirusowe zapalenie wątroby typu C, szkodliwe czynniki środowiskowe oraz brak wysiłku fizycznego. No i tutaj zaleca się, tak naprawdę to jest rola dla Państwa, żeby przekazać naszemu społeczeństwu, że nie należy palić, szczególnie dotyczy to ludzi młodych. Mam córkę, która ma lat 21 i widzę, że 90% jej kolegów, zresztą ona sama, co jest moim wielkim bólem serca, pali papierosy. Należy mieć dużą aktywność fizyczną i zdecydowanie bardzo dużo zależy też od naszej diety, czyli powinniśmy mieć dużo warzyw, owoców i generalnie dietę niskotłuszczową. Jeżeli chodzi o nowotwór trzustki, to jest to bardzo podstępny nowotwór, ponieważ ten nowotwór daje objawy często bardzo późno i w zasadzie 90% pacjentów, którzy do nas trafiają do nas już w zaawansowanym stopniu choroby z przerzutami odległymi właśnie z powodu tych niespecyficznych objawów. Objawy mogą być w postaci wzdęć brzucha, zaparć, okresowo biegunek, jakiegoś takiego uczucia przepełnienia jamy brzusznej. I chorzy zwykle to lekceważą, uważają, że jest to związane z błędem dietetycznym i nie mają, że tak powiem, żadnego jakiegoś niepokoju związanego z tymi objawami. Do nas przeważnie trafia pacjent, który ma już utratę masy ciała. Trafi to dość duża utrata masy ciała, powyżej 10%, który zgłasza bóle w nadbrzuszu, ale również z powodu umiejscowienia tego nowotworu, na przykład w ogonie czy trzomie trzustki, trafia z niespecyficznymi bólami kręgosłupa i często te bóle występują wcześniej, a pacjent kładzie to na kark zmian zwyrodnieniowych, przyciążenia kręgosłupa. Zdarza się często, że pacjenci ci trafiają do nas z żółtaczką bezbólową, mechaniczną. Jak również z objawami, które wynikają z niewydolności zewnętrznej i wewnątrzwydzielniczej trzustki, czyli są to biegunki tłuszczowe, cechy złego wchłaniania, cukrzyca, a w efekcie końcowym
Jest to zespół wyniszczenia kachekcji nowotworowej i taki odsetek pacjentów też u nas bardzo często. Jak ustalamy rozpoznanie? Rozpoznanie ustalamy na podstawie objawów klinicznych, dobrze zebranego wywiadu przez lekarza, a następnie skierowania pacjenta na badania obrazowe. Do tych badań należy tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny oraz ultraechosonografia. Na podstawie tych badań ustalamy rozpoznanie histopatologiczne, z tym, że biopsję cienkoigłową w trakcie USA wykonujemy tylko u tych pacjentów, u których nie ma możliwości wykonania zabiegu operacyjnego. Pacjenci, którzy mają resekcyjny guz trzustki, nie wymagają takiego badania. Także na podstawie tych wszystkich badań oceniamy u pacjentów ocenę resekcyjności. Niestety często zdarza się tak, że pacjent, który trafia nawet z maleńkim guzem, ma uznajemy za guz maleńki, taki, który ma poniżej 10 mm i ten guz jest wykrywany zwykle przy pomocy EUX. Guz mały to jest taki, który ma poniżej 20 mm, a guz duży to jest taki, który ma powyżej 30 mm. Oceniamy, czy ten nowotwór jest resekcyjny na podstawie tego, że czy nacieka on naczynia, które są w obrębie jamy brzusznej. Głównie chodzi o klin płucny, wizę kreskową główną, jak również o to, czy szerzy się na obszerną poprzez nacisk ciągły. W zależności od tego, czy pacjent jest resekcyjny czy nie, podejmujemy decyzję o terapii. I teraz w grę wchodzi resekcja radykalna, standardowa z limfadenektomią. W tej chwili uważa się, że niezależnie od wyniku badania histopatologicznego, gdzie oceniamy również inwazję naczyń, to czy są przerzuty do węzłów chłonnych, każdy z takich pacjentów powinien dostać chemioterapię uzupełniającą, gemcitabinę w monoterapii, czyli pierwszy, 8, 15 to jest 6 miesięcy leczenia. Zdecydowanie trudniej jest podjąć decyzję w stosunku do pacjenta, który ma wyjściowo guz nieresekcyjny i nie ma przerzutów odległych. W tej chwili coraz częściej stosuje się chemioterapię przedoperacyjną, która trwa około 3 miesięcy, następnie resekcję i chemioterapię uzupełniającą. U tych pacjentów, u których nawet zmniejszyła się masa guza pod wpływem chemioterapii, ma pewną odpowiedź na leczenie, ale z powodu nacieku na naczynia jest poza możliwościami resekcji. Na świecie stosuje się chemioradioterapię, aczkolwiek nie ma żadnych badań klinicznych, które jakby potwierdziły skuteczność tej metody i jakąś dobrą odpowiedź odsetka na leczenie, na przeżycie. Ostatnim punktem jest chemioterapia paliatywna, którą najczęściej stosujemy u pacjentów chorych na raka trzustki, ponieważ niestety ci chorzy najczęściej trafiają do nas z przerzutami odległymi. Jeżeli chodzi o zastosowanie chemioterapii paliatywnej, to musimy tutaj rozpatrzeć stan ogólny pacjenta. Ci chorzy często trafiają do nas w złym stanie ogólnym, z nasilonymi dolegliwościami bólowymi, są wyniszczeni, są odbiałczeni. I generalnie na podstawie całego obrazu klinicznego musimy podjąć decyzję co do leczenia tego pacjenta. I tak, patrząc się na tą tabelkę, wiemy, że do roku 1996 w zasadzie pacjentowi, który trafił do lekarza onkologa z rozsianym nowotworem trzustki, poza zaproponowaniem opieki hospicyjnej domowej lub stacjonarnej, nie mieliśmy nic. Czyli generalnie jedna duża czarna dziura. Od 1996 roku wszedł lek gemcitabina, którą stosujemy z powodzeniem w monoterapii. Pomiędzy 1996 rokiem a 2005 rokiem było przebadane dosyć duża ilość substancji, które okazały się nieaktywne w leczeniu nowotworu trzustki. W 2005 roku połączono leczenie gemcitabiny z erlotinibem. W badaniu klinicznym stwierdzono, że długość odpowiedzi na leczenie tych pacjentów w porównaniu do gemcitabiny monoterapii przedłuża życie o 3 tygodnie, w związku z tym z tego leczenia się wycofano, ale dostał w Polsce niekorzystną ocenę Komisji OTM i nie jest stosowany. W 2011 roku wprowadzono nowy lek, nowy schemat chemioterapii o nazwie Folfirinox. Jest to chemioterapia 3-lekowa składająca się z 3 leków, z 5-fluorouracylu, oksaliplatyny i rometakamu. W badaniu klinicznym trzeciej fazy stwierdzono, że
Długość przeżycia, czyli od rozpoznania do zgonu pacjenta, wynosi 11,1 miesiąca w porównaniu do gemcytabiny, gdzie to wynosi 6,7 miesiąca. Długość czasu wolnego od progresji jest 6,4 miesiąca na korzyść folfirinoxu w stosunku do gemcytabiny 3,4 miesiąca. Natomiast folfirinox jest programem bardzo toksycznym, który wywołuje dużo działań ubocznych, przede wszystkim toksyczność hematologiczną i generalnie stosowany jest tak naprawdę u 5% pacjentów właśnie z tego powodu. Na wszystkich zjazdach onkologicznych, forum, które było poświęcone rakowi trzustki, na którym byłam w Mediolanie w tym roku, jest podkreślane, że folfirinox jest schematem leczenia, który jest skierowany w stosunku do pacjenta młodego, w dobrym stanie ogólnym, bez obciążeń internistycznych. Światełko nadziei pojawiło się w 2012 roku, a rejestracja leku była w 2014, kiedy wprowadzano schemat leczenia liposomalnego paclitaxelu z gemcytabiną, gdzie długość przeżycia pacjenta od momentu zachorowania do zgonu to jest 8,4% w stosunku do gemcytabiny, 8,4 miesiąca, przepraszam, w stosunku do gemcytabiny 6,7 miesiąca, a PFS wynosi 5,4 miesiąca w stosunku do 3,4 miesiąca. Lek ten jest zarejestrowany w 18 krajach Europy plus w Stanach Zjednoczonych, natomiast w Polsce uzyskał w tej chwili negatywną opinię AUTM, w związku z tym nie mamy możliwości podawania tego leku u naszych pacjentów. Czyli co zostaje nam w pierwszej linii leczenia rozsianego nowotworu trzustki? W zasadzie pozostaje nam gemcytabina w monoterapii, która jest dobrze przez pacjentów tolerowana. Natomiast wiemy, że odpowiedzi na leczenie nie są długie i generalnie nic innego naszemu pacjentowi w Polsce nie mamy do zaoferowania. Jeżeli chodzi o drugą linię leczenia, no to w zasadzie pacjenci, którzy nie dostawali oksaliplatyny, możemy im zaproponować 5-fluorouracy z oksaliplatyną, to jest taki program OFF, lub folfirinox, lub Folfox 4. którego, że tak powiem, skuteczność leczenia też nie jest taka, nie jest udokumentowana w żadnym badaniu klinicznym. W 2015 roku, teraz 22 marca, w Stanach Zjednoczonych FDA zarejestrował liposomalny irinotecan. Było badanie kliniczne, które było na liczbie pacjentów 817, gdzie po prostu porównywano skuteczność leczenia liposomalnego irinotekanu w połączeniu z 5-fluoracylem i leukoworyną w stosunku do 5-fluorucyleukoworyną. Długość przeżycia od zachorowania do zgonu tych pacjentów to 4,1 miesiąca w stosunku do 3,7 miesiąca, jeśli chodzi o gemcytabinę. Także jak Państwo widzą, no, leczenie raka trzustki jest bardzo trudne, dlatego że jest to bardzo agresywny nowotwór, a generalnie nasze możliwości są dosyć ograniczone. Chciałabym tu Państwu przypomnieć, jakie jest rokowanie w 5-letnim przeżyciu raka trzustki w porównaniu do dwóch nowotworów. 5-letnie przeżycie raka piersi u kobiet wynosi 90%, 5-letnie przeżycie na nowotwór jelita grubego wynosi 67%, a 5-letnie przeżycie w przypadku nowotworu trzustki wynosi 6,7%. Tylko w 9% rozpoznajemy operacyjnego raka trzustki. U 53% pacjentów, u których rozpoznajemy raka trzustki, występują już przerzuty odległe. Tak naprawdę chirurgia jest jedyną szansą na wyleczenie, natomiast po resekcji leczniczej z powodzeniem 5-letnie przeżycie wynosi 20-30%. Podałam Państwu 20-30% to jest optymistyczna prognoza, ponieważ tak naprawdę we wszystkich danych źródłowych podaje się, że to 5-letnie przeżycie po resekcji wynosi poniżej 20%. Natomiast do 60% pacjentów z nieresekcyjnym rakiem trzustki bez systemowej chemoterapii przeżywa poniżej 6 miesięcy. W podsumowaniu chciałabym zaznaczyć, że w Polsce i na świecie w zasadzie jest brak badań przesiewowych. W związku z tym takim najbardziej skutecznym badaniem przesiewowym okazałby się EUS. Niestety jest to badanie, które nie jest bardzo dostępne, jest badaniem drogim. W Stanach Zjednoczonych
Badaniem przesiewowym objęte są rodziny, które mają rodzinne zachorowanie na raka trzustki, jeśli ktoś w rodzinie zachorował w pierwszej linii na raka trzustki. Chciałabym przypomnieć, że w 90% niestety następuje późne rozpoznanie. I tak naprawdę w ciągu ostatnich 20 lat nie przyniosło przełomu w leczeniu tego nowotworu. Nie mamy wyników badań klinicznych trzeciej fazy. W Polsce niestety nie mamy dostępności leczenia gemcitabiną z nab-paclitaxelem. Nie mamy terapii celowanej, nie mamy immunoterapii. Nie mamy jednoznacznych standardów optymalnego leczenia. Według naszej oceny decyzję o leczeniu raka trzustki powinien podejmować zespół specjalistów: onkolog, chirurg, onkolog i radioterapeuta. Nie mamy prób klinicznych, zwłaszcza dotyczących leczenia drugiej linii. Generalnie w jaki sposób możemy minimalizować niektóre czynniki ryzyka powstawania tej choroby? No, poprzez właśnie przesłanie: palenie papierosów, niespożywanie alkoholów, odpowiednia dieta, aktywność fizyczna. I trzeba pamiętać o niespecyficznych objawach, mówić o tym pacjentowi. To jest szczególnie zadanie lekarzy rodzinnych. Dziękuję bardzo.